Apransi kadu epantame kardom pajirlo kardom pini lamarjan suga bonai lahelo je Assam Chief Minister Hemanta Biswa Sarma ha election se aprang be se baniye bomlo je non e phojong si Assam along BJP government wang lo plotangte first assembly along bill ponji ke UCC pugadi non asoteng si wang bonlo nang pache kok thorlo non implement bill pon po implement po tangte ilitum non che matha dam nang itum inglong akai so tum ili tum pilo ke chaplang po dhormo along punon pangri pangdon long punon itum alam maki along punon itum pingdeng sumpol long punon di laso UCC na implement that pulotang te ili tum ke sung krung po lasi ongdung a meeting along ongdung a port tot pechong peprong peprang chetong pelok pelak long bethis dame ninje piklo nili tum ta ninje lo ba bangka do beta ninje oloye BJP aphan bhut pilo plote UCC implement di lalote itum sung krung ji itum virra petpo puninje piklo bonta non ke oso pragjang era phi prakang thin po niomman delo nang chiputam wele che bhong tam welo hai tang lo chok lo nang ke thang ta alam ta welo sitan e the lambang la lo ili tum kaddo ka vetame alang le tum phan ke rat kaning ri ase haladak nang papon pinang pusikang wai lo ka chi toydun lo madedi aposi ili tum kadu eta pu hul nang pura pelo nang chuniri ra pelo nang je nang li tum la bang pho phansi nili puledi ke hai bang pho tum phan punang je nang li tum hala so arni assembly along la so bill ke pona hut implement tame but except sexidul area pule nang li tum pu dunoi jo la bang sin nilhin ta chuning rilo ako nang li tum katdo kaveta me social media pen punon but nang li tum jong si jirpi don ra pu party complain ra pet pen la putot prong tot sar pen chingki dam hai patum an bangke la pule nang tum ta than non bujai non je hala bang pho tum ki hai tum ta ili tum ase nang juji ako ili tum jong si kaningri ase itong kaningri rat kaningri ase arjuje set pulotangte la bangke chini ne dalo la arna malam lo sta voting ahut ili tum EVM tong chok chilo ne rat atum to aning ke dogre ta potong ke phai dalo ne non ke hayalo choklo pa dona isilam dolang Hemanta Biswa Sarma bangke non ta ili tum hanang parlo ponpe putaning je ta hai de sitame la so chief minister ke ajo aron ke bonai son adap aron ke bonai son ningwe si wedang bong ta amang ke thanjong si lakbu ke nang klem ripina bela soron lar phangoi puthor ning lar phakti di itum theklong olu lake alam akabisas thang tawe lasi non ta itum phan nang pa ropon pe itum phan ke nang pa ropon pe itum phan ke nang pe yok pon plot ji puta ning je ta hai bonsta me aron ke bonai ahut ek 6 sidul along ke parlupon pe pu hadak aron long patok bonde nai athe assembly long ke aron ka bonai dim matedi hadak nang li tum labang pho ml tum implement ta me bonta 6 sidul area long bang nang parlo ponri pura nang li tum chuning ri du non than du non pakeng non la pela soron nang li tum pathir du non kali prote nili tum voter sa tum ke thang thek thelo nang li tum phasi nang chi toy dun lo la hana pan ye dun je phan di lasi implement ta me bonta except 6 sidul area pu nang li tum labang pho ml tum bang pu dun thip mo jo la solam the ke ningje ji pusi la so lamarjan ke bonai lan cholo kado